Maupay nga kulop ha aton ngatanan. Ako ngay-an hi Barangay Chairman Benedicto Divino Jr., dinhi ha Barangay Pagsulungan, Babatngon, Leyte. So, nagtikang ako pagserbisyo dinhi ha aton barangay as barangay kagawad since 2010 until 2018. So, ika-second term ko na yana as a barangay chairman. So, siyahan, inin an paglingkod ko as barangay kagawad or barangay chairman, so, diri pa ini sugad yana an Barangay Pagsulungon. Napakiana ako tak kalugaringon, ig-aanhon ko ba nga mabag-o ko Barangay Pagsulungon. So, siyahan nahunahuna ko kan Congressman Martin Romualdez. So, 3 months pa lang ako nga barangay chairman, so, nakaaro ako dayon kan Congressman hin barangay gym. Inin dako an pagbag-o han amon barangay, ini nga mga proyekto ko nga naaro kan Congressman, labi na mga farm to market road. Kay kaluwagan man gud ito dida, kapatagan, damo it parag-uma namon nga nabubuligan na dida ngan ito nga mga tuna dida nakaturog, waray gamit. Kay siring pa ngani ira, maupay pa lugod Barangay Pagsulungon, sige-sige la it abot it project. Nga resolusyon nga ginaaro ko kan Congressman, kusan evacuation center. Kay ini nga amon barangay hall, pag may maraot nga panahon, evacuation center. So, naigo dinhi it 80 families. Dako nga thank you kan Congressman Romualdez. Kay kami la dinhi ha barangay, maaram man kami kun ano an imo pagbulig dinhi ha amon barangay. Kay sana inin maaram kita yana nga medyo may problema, pero kaya naton ito, magtrabaho la kita, Congressman. Thank you, ngan damo nga salamat nga dinhi ha Barangay Pagsulungon, makusog it suporta para ha imo.